540 милуан сом радих кодта куыстуат «Газпром» Цӕгат Ирыстоны хӕххон хъӕутӕм, цӕмӕй газ бауадзой, уый тыххӕй. 2005 азӕй 2008-ы программӕмӕ бахаста 361 миллиард сомы. Уӕдмӕ сарӕзтой 2310 газы хӕтӕлы. Сӕ дӕргъ ӕмткӕй райсгӕ у 32 000 километры. Газ бауадзынӕн уавӕртӕ сарӕзтой 4 000 ӕмӕ 360 хъӕуы. Уыимӕ ма сифтонг кодтой 5000 ӕмӕ 405 хъармгӕнӕны, 900 минӕй фылдӕр газ фӕзынд бирӕуӕладзыгон фатерты. 540 милуан сомы радтой, цӕмӕй газы хӕтӕл Унал кӕронмӕ уӕгъд ӕрцӕуа. Ахӕсдзӕн Дӕллаг Уналӕй Уӕллагмӕ, Холсты поселочы Хиды хъусы, Уры хъӕуы ӕмӕ Уӕллаг Фыййагдоны. Ӕдӕппӕтӕй 47 километры йӕ дӕргъ уыдзӕн. Ныридӕгӕн газ бауагътой 500 фатермӕ, 139 хи хӕдзармӕ, хъармгӕнӕнтӕм ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕм. Фӕлӕ кӕд хъуыддаг хорзырдӕм цӕуы, уӕддӕр ис ӕндӕр ӕхсаинаг фарста. Цӕгат Ирыстоны пайдагӕнджыты хӕстӕ газӕй рӕзынц. Уый тыххӕй та фехъусын кодтой Цӕгат Кавказэнерго-йы. Иу миллиарды ӕмӕ 89 милуан сомы дары хӕс газӕй Дзӕуджыхъӕу хъармгӕнӕн хызӕджы куыстуат. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Кавказэнерго-йы разамонӕг Быгъуылты Сослан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз пайдагӕнджытӕ бафыстой 32 милуан сомы хӕс. Ныртӕккӕ ма сӕ бафидын хъӕуы иу миллиард ӕмӕ фараст милуан сомы. Афтӕмӕй та апрелы мӕй цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстуат бафыста 66% фылдӕр электрон тыхы аргъӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та Цӕгат Кавказэнерго дарын йӕ дарынц хӕс ӕртӕ миллиард сомӕй фылдӕр. Уый фӕдыл республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав загъта, цӕмӕй хицауад ӕмӕ районтӕ фӕткмӕ гӕсгӕ ӕххӕст кӕной сӕ хӕстӕ коммуналон лӕггӕдты куыстуӕттимӕ. Хъуамӕ хӕстӕ фылдӕр ма кӕной. Бабар кодта ацы фарстамӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъуыддаг аиуварс кӕнын.